Куйастан да куттаммакка Мардыы хоһун кыргыттара Хаамабыт ээ хорсуннук Эҥсиэлиибит хочотунан Таптырынаммыт ньуурунан Балыктарбыт кыырайаллар Ыллыктарбыт ырааталлар Эҥсиэлиибит хочотунан Таптырынаммыт ньуурунан Балыктарбыт кыырайаллар Ыллыктарбыт ырааталлар Кырас чэйин салгынынан Тота-хана тыынаммыт Эппит хаммыт чэбдигирэр Күүспүт-уохпут эбиллэр Эҥсиэлиибит хочотунан Таптырынаммыт ньуурунан Балыктарбыт кыырайаллар Ыллыктарбыт ырааталлар Эҥсиэлиибит хочотунан Таптырынаммыт ньуурунан Балыктарбыт кыырайаллар Ыллыктарбыт ырааталлар. Күннүн күлсэн тылын сырсан кырдьар сааска бэһэриммэккэ чөл олоххо тардыһаммыт өрөйөн-чөрөйөн биэрэбит эҥсиэлиибит хочотунан таптырынаммыт ньуурунан балыктарбыт кыырайаллар ыллыктарбыт ырааталлар эҥсиэлиибит хочотунан таптырынаммыт ньуурунан балыктарбыт кыырайаллар ыллыктарбыт ырааталлар Өйдөһүммүт, өйөһүммүт, өрүү маннык сылдьыахпыт, үөрэ-көтө алтыһаммыт, үйэбитин уһатыахпыт, эҥсиэлиибит хочотунан, таптырынаммыт ньуурунан, балыктарбыт кыырайаллар, ыллыктарбыт ырааталлар, эҥсиэлиибит хочотунан, таптырынаммыт ньуурунан, балыктарбыт кыырайаллар, ыллыктарбыт ырааталлар. Эргэ хаҥа дьылга диэн. Баччааҥҥа диэри наһаа элбэх мероприятиелаах буоламмыт кыайан мустубакка сылдьан бараммыт дьэ муһуннубут бу. Уонна улар эргэ дьылбытын атааран эрэбит, саҥа дьылбытын көрсөбүт. Бу кэрэ айылҕалаах сиргэ кэлэммит, Таҥхай баазатыгар кэлэммит саҥа дьылбытын ыла олоробут. Уонна эргэ дьылбыт туһунан эттэхпитинэ, эргэ дьылбытын наһаа үчүгэйдик атаардыбыт дии. Мероприятие бөҕөтүн оҥордубут, онно-манна кинигэ таһаардыбыт, биэс сылбытын ыллыбыт. Онно наһаа үчүгэйдик онно-манна арааһынай сырыыларга сырыттыбыт дии. Уонна хомустаахтары кытта эмиэ доҕордостубут, Хатырыкка наһаа үчүгэйдик бара сырыттыбыт, ыһыаҕы наһаа үчүгэйдик атаардыбыт, ыһыахха кыттаммыт эҥиннээммит уонна Эрэнэ кэтэһэҕин, барыахтаахпын, хайаан да сылдьыахтаахпын. Бу группаҕа бардахпына тугу эрэ хаҥаны билэбин, бу группаҕа бардахпына туохха эрэ үөрэнэн кэлэбин диэн наһаа астынабын. Онтон бу Клара Никитьевна сүрдээх үчүгэй барыбытын дьиэ дьарыктан оттон махтанабын. Уонна Ленаҕа махтанабын. Лена эмиэ үчүгэй баата бу барыбытын түһэрэн, барыбытын бу олох кадр оҥорон, барыбытын память буолан хаалар оҥорор сүрдээх элбэх үлэ элбэх үлэни оҥоро сылдьар. Уонна баҕарды группа тэриллиэҕиттэн сүрдээх элбэх үлэни ыыттыбыт. Сүрдээх элбэх арааһынай мероприятиеларга сырыттыбыт. Радио да баран выступайдаатыбыт, бэйэбит тутунан кэпсээтик, үчүгэй баҕайытык. Оннуттан бу ааспыт олоҥхо ыһыаҕар сүрдээх үчүгэй кытта кыттаммыт эмиэ бэйэбит эмиэ кылааппытын Нам улууһа киллэрдэхпит Нам улууһун тупсарыгар Нам улууһун бу аатырда сылдьаллара биһи эмиэ бахарды группа сүрдээх үчүгэй туохтаахпыт бэлэхтээх буоллаа дии. Уонна тэгэлэ хаама сирбитин ойуурбутун барытын хомуйа ыраастыы ырааһырда сылдьабыт. Хаама сирдэр билигин лаппа ырааһырбыттар. Эһэйдээн көрөгүт буолуо дии. Лаппа ырааһырбыттар, ким да киттиппэт буолбут, дьон ыраастыылар диэннэр. Оттон бу сайын дьэ билигин кыайыы хэттуон бесла буолаатар онно мин наһаа үчүгэй били санаалаахпын. Били формалаахпын дии. Онон үчүгэй баа маан накидка тириэхпин баҕарабын. Тугу? Маҕан накидка параакка этэргэ. Оны иһэ туох киһи аныгыт буолар. Маҕан накидка, маҕан накидка, маҕан перчатка оны формабыт таһынан. Шөбөтө көстүөтэ. Уна кыбы таҥас гыныахха били тына. Кыбы таҥас гыныахха наада уна били хааман хаалыктаан хааман иһэрбит көстүүтэ шөбөтө көстүөтэ. Хата наһаа үчүгэй. Шөбө дьиэти. Комбинезон була Уонна капюшоннаах өссө. Капюшоннаан кэбиһэбит, но кэтэн кэбиһэбит. Шөбө булата. Ону шөбөтө бары биир сиргэ дьин тиктэрэр буолар. Бары тэҥ буолар курдук. Санаа хайдай. Наһаа үчүгэй. Отун бу Хардыы диэн бу сүрдээх улахан эттэххэ дөбөҥ сүрдээх улахан оройуон иһигэр биллэр группа буолла. Улахан биллэр группа. Дьон барыта билигин тардыһан кэлэ сатыыр. Дьон барыта бу биһи таһаарарбытын ити инстаграмҥа таһаараргытын көрөннөр биһин хаалбаҕабыккыт биһи кыттыһыахпытын баҕарабыт дииллэр. Оны этэбин мин эһэ бу күрдьэр күрдьэр кэлэр кыттыһар буоллаххытына эһигини үһү группа кэлэр. Олор кэлэн баран олорор дьоннор бааллар. Олор киирбит ахсына биһи истээччилэр слушатели просто. Аны субботникта дьахтарын Аны субботникка дьахтар наада. Вот бу саҥа кэлбит кыргыттар доразлаах, ол сүрдээх сүрдээх оҕолорбут хаһыат кинигэ тахарар, Борзалия эллэхэ элбэх көмөнү оҥордо. Аха. Онон бу этэргэле иннэ эмиэ эллэхэ талаан наада бу хот-хот оҥорорго. Вот бу сорох ахтыга бу хаччы оны сорох ахтыгытын эмиэ киллэрэн бириэхпит наада буллааччы. Онон бары элээхтик кырдьыахайын биир киһитин истэ үөрэниэхэйин, биир киһиттэ ба тохтоон истэ үөрэниэхэйин. Истэ үөрэнэн эмиэ туһунан туоха били. Туһунан эмиэ тактика. Онон була бары этэргэрли дьиэ хотуттара буоллахпыт дии. Бары били дьаһайыахпытын баҕарабыт дии. Ону кытары чуумпура түһэн кимиэхэ истэн кини истиэхэйин, кини хайыыны тохтуохайын бээ, кини эттэ, аны дьиэ токкуйдаан буһаран көрүөхайын диэн хайыахтаахпыт. Онон биир туоха сүмэҕэ коллектив көһөдьөр буоллаххына, ини хайаан да тутуһуохтаахпыт. Ити буолла биһи бэрээдэк. Онно бу Надеждабыт наһаа үчүгэй үҥкүү үөрэтэр. Отон илиибит атахпын махсыйдар да баран тон үҥкүүлээн көрөбүт. Наһаа үчүгэй ити ити эмиэ наһаа үчүгэй сүрдээх сэргэхсии буолар. Бары сүрдээх талааннаахтарга киһи хас биирдигитин мана туран аастаан, кэпсээн бүттэхпинэ бүгүн ол бүппэппин буолар. Барыгытын эттэхэ бу бары биир-биир талааннаах сүрдээх үчүгэй далба хотуттаргыт киэн туттар. Бу Нам улууһугар баар үлэлиир сфераҕа барыттан бааргыт. Холобура, медик тоолаахпыт, ол ыалдьыахпыт суоҕа, ол ыалдьыахпыт. Медиктэр бааллар наһаа үчүгэй. Уонна этэргэллэр бары бэйэ-бэйэбитин үөрэлэбит. Ой, ити Валентинабыт вообще бэйэтэ олох эмиэ туһунан били остуоруйа дойдуту сылдьар курдук олох ис-иһиттэн талаана олох күн аайы таххан. Кини киирдэххэ вообще бара иһэ остуоруйа. Онтон Людмиланы киһи этэ да Людмила балаҕана киирдэххэ киһи олох былыргы били Эдэргэлии оҕо сааска киирэн хаалаҕын. Наһаа үчүгэй. Уонна эдэргэлии хас биирдии ыалга киирэн холобур бу сайын наһаа үчүгэй тэрээһин баар буолта. Ол онтон ахтан аастаха оттообуппут наһаа үчүгэй. Билигин ол күөх от сыта, бу били туохпут сыта, хотумабыт сыта наһаа үчүгэй этэ. Ону олох быйыл Сыда алты чааска Дьоллоох буолуҥ. Махтал барыгытыгар. Арахсан кэлиммин дойдубар эмсэлиибэр күлэйдии аргыстаах ахтыламын аһара Дьэ, дьэ. Бо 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 Надя Надежда. Былааннаан үлэлээн хамсаан туох эрэ сонуну оҥорон оҥоруохайын. Ким эрэ оттон маннык бары идея киллэрэн тугу эрэ хаҥаны диэбит курдук. Ото наар маннык көрсүһэ-көрсүһэ хааска түстүһэр курдук буолбакка туох эрэ дьыаланы оҥорор курдук эмиэ тэриниэхэйиҥ. Эбии өссө. Хааман барабыт Валентина биһин хаачыйда хаама хаджабы гынан баран хайдара дьоннор дьиктибааты көрөллөр дьэ. Олиген хайдара тирэба бу Арзали Прокопьевна буолан дьэридим. Но балыыһаҕа сарсыарда иккиэн олох 85-кэ көрсөбүт центрга. Уонна оннук же хааман тиийэн палкалаах. Палкалаах хааман барабыт, онно күнүс мин үлэбэр поликлиникаҕа кэлэр эмиэ оннук хааман кэлэбин. Өрүн диэн өрүн диэннэн мунньаҕы мунньаҕынан отаахтан суһаадьабын. Аха. Ону, конечно, элбэх паайы киһини билэбин, ону бары тохтотоллор. Ким эрэ хайгыыр, ким эрэ буой, ха уойаҥҥын батырдьаан да. Но уруккаттан дьон тылыгар улахан наадыйбат буоламмын наадыйбаппын. Үчүгэй эбит, а так палкабыт, конечно, хаты иликпит быһалаах уруоһун уһунун. Ол хайдара туохтатабыт, аха. Инне буккуллабыт, а так кула хаамарга бэйэҥ хаамыаххынааҕар, конечно, палкалаах хаамар чэпчэки диэн көрдүм. Буоллун, дьиэ кэргэҥҥитигэр куруук үчүгэй, үчүгэй эрэ аҕаллын дьиэ оҕолоргут, сиэннэргит эһигини куруук үөрдэ турдуннар. Куруук маннык эйэлээх буолуҥ, түмсүүлээх буолуҥ, куруук маннык эдэр буолуҥ, эрчимнээх буолуҥ диэммит алгыыбыт. Уонна бу Клара Никитьевнаҕа бэйэтигэр анааммын онтон таһырдьа сылдьар бу кыһыҥҥы темаҕа диэммин кыракый манна оҕуруоннан брошка оҥорбутум. Уонна маннык хаҥа дьылынан онтон Махталбын тириэрдэммин Сүүнэн от лампалар Мичилиһэ үөрэллэр Быйыл кырыыса сыла буолла. Онон дьэ кырыысаларбытын харыстыан иитэр буоллахпыт дии. Онон быйыл мин сии даҕаны сиэбэппин. Туох баар үчүгэйи аҕаллым. Бу сылга барыта үчүгэй буоллун. Эһиэхэ эмиэ күндү оҕолор. Подругалар, киһиэхэйиннэрэ быйыл биһи сылбыт кэллэ. Биһи кутуйахтар быйыл биһиги сылбыт кэллэ. 2020 сыл. Биһиги быйыл хаһаастаах. Тихо, тихо. Биирдии ыал наһаа элбэх хаһаастаах, наһаа дьоллоох. Онон хас биирдии ыалга Саҥарыман эр кыргыттаар. Үөлүү баҕарабын, биһи кутуйахтар. Онон так что кошка быйыл эр аччыктыгын быйыл биһини сиэбэккин. Сиэбэппин диибин ээ. Биһи подругалар наһаа элбэхпит. Ыал ыал аайы билигин барытыгар тоҕо ыстыыбыт. Кыһыл көмүс солотугун бүрүнэн кэллим эйиэхэҕэ кэллим эйиэхэ баайы дуол кэллим эйиэхэҕэ баай дуол кэһиилээх Аҕаллым оҕолорбун, барыларын батыһыннаран, аҕаллым эһиэхэ баай-дуол кэрэ Хаһааспытын батын хомуйан кэллибит. Оҕолорум бааргыт доо! А, без свинья баар. А при чем тут свинья? Кэллибит эһиэхэ быйыл кыстыы, эһиэхэ аҕаллыбыт элбэх хасааһы, дьоллоох буолуохайын, доруобай буолуохайын. Бары бииргэ! Оҕолор, баргыт доо! Барахсаттарым бары Сибинньэбит сылына таарыахайын. Свинья. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Кыргыттара, дьүөгэлэрим, оҕолорум бу Өймөкөөнтөн айаннаан кэллибит. Ыраах дойдуттан эһигини көрсөөрү, эһигини эҕэрдэлээри кэллибит бу үһүө буолан. Киирин ааһын итиннэ. Ол онно манна киирин ааһын. Эһини барыгыттан харды группаларбын эҕэрдэлиибин. Бу кэлбит 2020 сылынан бары дьоллоох буолун, туох баар баҕа санааҕын барыта туоллун, өссө бу элбэх планнарбыт туоллуннар, өссө да элбэх идеялар киирэ турдуннар диэммин бу крыса сылыгар эһиэхэ баҕарыам этэ доруобуйаны, эбиллиини, үөрүүнү-көтүүнү. Дьоллоох Смотри, не замерзай. Профессиялаах, тус-тупса бар характердаах дьонно кэлэн бараммыт. Бу группа киирэн баран олох тахсабыт ахан дии. Наһаа үчүгэй. Куруук маннык бииргэ сылдьыаххайын, ол били эппиттэрин курдук букка бары саҥалары киллэртээн иһиэххэйин, саҥа тохтары, сүүрээннэри. Дьэ уонна бука барыгытыгар олох олоххутугар дьолу, соргуну, доруобуйаны. Оҕолоргут бары ситиһиилээх буоллуннар, куруук эһини үөрдэ сырыттыннар. Так. Бу Ольга нучалыллыаҕа, онно мин биир куплет сахалыы буолуо. Так. Төгүрүк алаас күнэн тахта, манна эрэ ханна да буолбата. Үрүҥ сааспыта, туйарыма куоттала хампыта. Үрүҥ көмүһү сүүмэһэх сап, уҥа түннүгүнэн сыыйыллар, чалбахха маҥан дахарга күн бытар хайа ыһыллар. Тутан ылар мин ону, ытыспынан хатылырым, ол сырдык оройуну, оҕо эрдэхтэн таптыыбын. Мин ата бу хардыга киирбитим биир сыл буолан эрэр хаампытым. Уонна отон сөбүлээтим хаамарбын, дьарыктанарбын. Уонна оттон сайын иин ити сир астыйын бардахха хаамай сыдамнара түргэннэрэ мин буолаалабын. Төһө да сааһырдарбын даҕаны эдэрдэри кытта хаалараммын Сен киирэн көрүнэ киирэн бэргэттэлээччи мин буолар. Разведчик күн буолар. Эн түргэн баайдык киирэн таккаан дии. Возле речки по черемухой густой, густой, а тебя, мой сероглазый, не встречала я ни разу. Ты черемуху обходишь стороной, стороной. Күндү кыргыттар, эһини баргытын аан бастаан туран, бу саҥа дьылынан, саҥа дьолунан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Эптиэм. Отон туох диэн диэххэ наада. Ити мин аан бастаан маннык наһаа махтанабын. Үгэҕэрдээҕин Эптиэм. Оттон ол үгэҕэрдээҕин тоҕо миигин ордук долгутары диэтэххитинэ Диэтэххинэ буоллаҕына мин Намҥа кэлбитим, 40 ылан 2 ый ааста. үөрэ бу бу энергия барыта бу хас да нэдиэлэни быһа сылдьар үөрүү-көтүү куруук ону ханыыгын аны хааскаан көрө-көрөҕүн наар дьэ дьэ ону көрөҕүн аа дьэ маннык тутуу маннык оо дьэ мин бэйэбин этэбин дьэ туох да мээнэ сымыыт курдук килэппэчийэн түһэн улаханан да морщинка уох барыта килэппэчийэ аны үнүрүн түспэ хааскам кып-кыһыл мээнэ пааска хымытын курдук кырааскалаан били аргылаан кээспиттэр туох да наһаа сымыыт курдук дьон ол ол да буолбат ол да буоллар морду лопата киирэ түһэ турабыт сөптөөх Вот. Уонна дьэ бу наһаа үчүгэйдик сылдьабыт. Бу, бу кыргыттар олох оһуобайдар бары тус-туһунан бары биирдии-биирдии талаан бөҕөтө. Онон киһи кинилэртэн барыларыттан үөрэннээх киһи үйэтин сааһын тухары үөрэнэр диэн сөпкө этэллэр дии. Олох уонна бу муһуннахпытына туора курдук дьэ наар хааскаара түһэр айдаана дьэ олох мин түһэбин мин түһэбин дии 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 мин маннык оччо кини тоҕо түспэ мин эмиэ түһэбин диэн буолар. Дьэ ол курдук уонна бу курдук Наар субботникпутун эҥиммитин дьэ куруук итини былааннанан үлэлии сылдьыахайыҥ, туохпутун бөхпүтүн сыыспытын хомуйуохайыҥ, параакка ити эппиттэрин курдук туоҕунан хайыһардьыттар буолабыт, капюшоннаах баҕам туох кэтэбит уонна палкабытын тутан баран дьэ туохха барааттыыбыт. Ол иннэ ол иннэ эмиэ дьэ хомуйабыт, хаар уулунна даҕаны туохпутун бөхпүтүн хомуйабыт. Сүрэхпин долгута гитара тыаһыыр, сэгэрим түүн буолан санньыйа саныыр. Биир тылы кэрэтиим, эйиэхэ этиим, сэгэрим, сэгэрим, сэгэрим истиим. Былыр ханна ыраах төрдүлэрбэр дом казактара баллар эбитэ. Ол иһин буоллаҕына кубанские казаки диэн Дьоннор нуччалыйыныллар мин эмиэ ыллыы санаам кэллэ. Ону эмиэ өйөһөрү бар ансамбллар буоллахпыт Бар ансамблга киллэрэн Куолаһа иһитиннэриэхэ Биллэн хаалыахха наада. Аа, биллэн хаалыахха наада. Ой, цветет калина в поле у ручья, Парня молодого полюбила я, Парня полюбила на свою беду. Не могу открыться, слов я не найду. Снежок, чудо как хорошо, вечера.